Matiang'i kaki we should not be betraying our community. No maana ngo mkutano no state house. Mkutano no state. Waba Gusii. Na ndo mkutano ndaite nkoporiga. There is no community ya beira assaulted ne serikali e community yomo Gusii. Gesa kunkeyo kenye gia chairwe na ndi gia keirwe gia tiringeirwe nse unomo Gusii. Aseki kuru empowerment ye chaka ngochanda samangana yu a state house. Kuru empowerment ye chaka asetayo ya koreru more times than Gusii. Gusii ba korere sana. Na aseki na singincho ya Matiang'i. Ekerba ibwetu tutaite go chamo. Bacha kebintebi woto severekania. Aya empowerment yeye. Nairobi abantu baye uchipigipigi, baye uchitinga. Baye uchi machine choko sona, baye chitangi. Car wash machines na bintu bunebyo. Bono ekerba gocha Gusii abantu elibwemo 564 shillings Gusii yagwete abantu bakorera to interview. Bacha bakore na ndende ngo tebiga my sister. Aba chumbe abo bako bange binteri. They are stealing from our people. Why? Omo chumbe otebye Nairobi ga state house tuna chigurupu ngo chigo changira 70. Lakini Gusii alia chigurupu aligeti 30. Nde nobo maene 100%. Unege tukia korunya mache. Yeah. What the details. What they need to do. Oni mogo chigo changira chigurupu. Weka amalieta aga. Chigurupu ichile 70. Team leader tangani mokogoti. Number 1 ye grupu mokogoti. Number 2 Kibagendi. Number 3 Ngetena. Number 4 Lawrence. Number 5 Nomo Iberania. Igo paka 70. Aba anto bamanyika inebuna chi group leaders. Osi chairman. Mogokoro mochango chibe chiabekera nwamo 11 million. Kere chia changirwe 11 million baba gera chi group echi. Kumbe abachumba aba akwa 30 groups echi echi 40 groups yobeka muguko. That is one. But number 2, what I alluded to, inki chi empowerment programs chinde abantu bakwe uchipigipigi. Abantu baye web chitinga. Abantu baye car wash machines. Abantu baye webintu. Intwe abantu bacha kwa ushiringi 10. Ekiagera omwake kurawo tikatogende n'abagusi baito. Yes. Omushima no chotebega omugusi nanti togoserwa asabanga. Ogoserwa unkenye ngima. Tali ogosera igunga tebe tali ogosera no chaywa. N'abajumbe baito nabara. Abajumbe baito mbamaite na kyomwana inchi omuntu ori Gusii. Ekero ligereri bunabonekero gotebe empowerment program tore yanya libali ndora no ine yanya mache. Nkwaro cy'abantu bunabachete the came numbers. Nonye naje buno mwana siasa sesarate. Ekero koligere likwara abantu bachire kabireria nebanga na misini kwari ko bagusemya abantu ba cherande bachire they have hit the call. Meaning nga ekina kyo Gusii atagete. Ngoba no bekero mwana siasa ama go take advantage ya oyobotaka is a very bad thing. Inchetindi goteva kubekero mwana siasa ama mocho because of empowerment. It is because of taking advantage. And number 2 kogendera go severekanie gesa kugeito. Why they are doing that? No koensure Gusii ta chamo. And I'm telling you, history will judge them very harshly. Ekero tu anyoroyo moito, umaete rio saria Matiang'i, igori rireri nene kubwana ni rio sariri, umonto koroku nyachaya bwate. Aseki, ere he has been embraced by abantu ba Mount Kenya, abantu ba Nyanza, abantu koru Coast, koru Western, koru Chinse mochionzi. Rio saria iri igoro. Lakini balipata eteko gendra ku benefit personally. I think empowerment is not about them empowering their people. It is about Ruto confusing our people. And why, if it is empowerment, in kibata koera bantu baito ebinta banta abande ba, and I'm saying this today. Na tebete nyaribari. Gusii na intwe no more empowerment. If it is not 20 million, gose mbali 40 biragita, gose chipigipigi, gose car wash machines, gose chitangi, nebinto bunebyo. Amangana ko abantu 1000 abantu 200 we will not allow it. Ena tebete chinyange chigari chiabo ne chindege chiabo nchibasa ko ruabu mpaka baba ebintebyo. Because we will not allow we people gendrete serikali segencho nchibese chibire. Nchiri budget. Chibese chibire
bagendre gutumia abantu baitu or take advantage of our people. Na bora kwa nego lakini aje mandate onigere kitu cha South. Yes. No yo no mubunge wensemo yaje nero manete mandate ya boye n'abantu baje empowerment batagete. Inki ocho kwanira mangana inyari bari nando kwanenga Gusii because kero mojumbe nabwate mandate ya na barabungo kwanira bari Gusii na inchi Gusii ngo kwanira, and I'm repeating, no more empowerment unless 20 million moko una chichikuru State House. Number 2, no more empowerment unless nechinyang echipikipiki moko yau nechitinga chikawash machines mo basa go accept niche story y'abantu bago cha State House mambi. Throughout history kwa rodle kuna abaruroche baegereiro omonto obokuru Raila mpaka bono bachiri gwikase bali Raila no arenge serikali y'omonto ku Moi, no arenge serikali y'omonto ku Kibaki, no arenge serikali ya Uhuru Kenyatta, no are serikali y'omonto ku William Ruto. Omonto ku wetangula for example go Semudavadi no babere chi serikali kyonsi bago konya abantu babo intwe igototaete togendere go seberkana elinde one or two benefit instead of the larger community. Why am I saying this? Abante bako iru State House asengencho yake asengencho ya Matiang'i dio sari ya Matiang'i ekero Matiang'i acha na likindiki n'abantu ababandi babere bagocha Gusii chi weekend okore empowerment. Eki no karanga nege still benefiting mo Gusii. I'm happy konye ngote ana kichibese chiko ibwa tigana into abantu baito bakore kibanyore lakini batige goteka advantage batoe chirito gwende kweo cyobu echichyobu ibi bagwende kolentera abantu baito bachirente chisaine tali bako na chererigura eri akabere bakore empowerment gotema gosebarania abantu basinyirwe bagokora opinion poll tindambanya goseba our work is politics eineregasi yeto. So we do opinion polls very regularly. Basinyo barorire tigabarangeria abantu bakorokuna ki abantu bakorokuna opinion leaders bateme guchenchia ebirengereri byaba Gusii bonaye buno mu Gusii neba nebese gaki ugochikoligia nkyo taite koneri omwando ito gochia sigesa kwekao inki totagusikanera toberio ribo erimo twanchane buno mu Gusii na into tosokyo omonto ito na into tworo kyubwanchani bwigoro kapisa buna ditworogetie ekerare ngarari ekerachete tariki 2 in May kenyengi megastuka bono naende ekero bono bagocha gotoseberani bagotwatanana na inu mwancha kogenda State House. That is betrayal of the highest order. Okogenda no sibori gwomo lakini njenta ete omonto atware conscience okorengereriga Kenya ni wendo gosibori bwogochora ensemo yao ya siasa absolutely bobe mboyo aseboni gomonto bobe mboyo tindi omaete tinda ateba they are breaking the law kwa nyigure kigoteba kumuna barerichi tindi kobetereria igonko basorora tindi kobetereria na into engaki yaito yaikire tubwato yo moito tubwente korali behind elinde na into egesakugeito kenyare gusikwa aseki inki togo chigosaberera ntubwate county government egotomeru chibese kero mochumbe nabwate CDF ne chibese chichipara kero kere region nkobekwere ase budget cycle inki togo chigosaba koru State House gaki neba na chirwe chisano go chikoliye tigankobori aye na kyokoigwa ka omwano gosaye ekerura atake kuburie kerogeke na aya abantu bachake kugo checheria na kugochaya buna mogo korero omwano ito Matiang'i. How will you feel? No enye na mokogoti. It is very unfair. Lakini tali richi ko bakubuna nchengo tebia ba Gusii minto na into tigato chamo igorona kwanete egento gete bagage take out of context abantu aba ba UDA na renge nabo inarengo muchango bwe mwalimu the late mwalimu gichana nero tusomete St Joseph siaria naenda arenge narengo headmaster naende narenge omuraigo abalimu ise endugu ya Don Bosco agocha kwenu on 22nd ekero twarengaria ngakwana ngateba omugusii eba tokunya gochecheri wobune tobwate chikura 1900 bagoteba ose 1900 ngateba iga into 20p ne chikura chiito 1900 tuchibekamo na tutigara ntutweka tuchibekamo elinde na into na liturasikwe
I went on to say abantu bamwire Matiang'i bakwekura na tobegesa kwegeke Mount Kenya umuntu bataite kwa Matiang'i, Coast umuntu bataite kwa Matiang'i, Western umuntu bataite kwa Matiang'i, noena abaruroche bari ba kawaida banse umuntu bataite kwa chikura ningu Matiang'i. Bonaye buno Gusii nki utaite gusareri chikura cia abantu baito, nki utaite guseberekaneria abantu baito usareri Matiang'i. What do you gain out of it? Okay, because for us to gain big as a community nekero tubwata oyo mwitu ari iguraria tari ekero tubwata umuchumba oyo muminyoka urwanira umuntu gwe constituency oyo minyoka ekero ngukwanira the larger community narorekana buna igonkubetereria. Okay, ngantire kubolira ye 2025 tikura tikare 2027 boni gati campaign tirataka cyo ukorige goseno mo president ratotebe no nyemboni campaign ya chake empowerment ye lakini rende chiwo lakini ntari kirese katiba boniga Gusii kuboria rega bari bako borige kyagera toro chitwa sokre very strongly sokre very strongly bari bako rekana mwa sokre very strongly na Matiang'i egaika pakase nonyeno retired Maraga abantu bakomo mochia ngani ntige kogera Maraga atagete gosariri Matiang'i nonde bwensi oyo ogotene na korekana gose tari ogopinga gose gokwana ko bense mengao gose no nyimbo ni gani manyete ngambara bangi barese batarasoka yani maisomaro le kobera se Matiang'i barese nse moyende baro asengeje no manyete siasa asengeje basigumirege siasa esengeje babwate chifeva gete bakorwanirira witira sense mobare nki yakwera tutagete kora na watere naki ayenerio saria Matiang'i nebe Gusii okurwanirira nonde nare nero bwaterio sario gokora magendero nere na manyete ngaki imeyaye no Gusii are na chaso ese Matiang'i lakini talibono nakie koera kana nki tokongusananira gose kurwanira negenteke abaikoye kero bagusokino nyeno montobo kutwara tono na baikoye babiri batatu bakobore bo president ntu anakora bako machane naki ayenki gekogera ogotene na sense meyega nki totakorora libaga ngorokio abaikoyo oyo sogete babiri batatu oyo tali orie community go support akagenda gotema guseberekania abantu bamwe tario gosebererekane ogo kwaneke na sense moyao nditengo tebiga ikatinde gumonto gotebana ki mo basa kobera ase Matiang'i tindai gumonto ogotene no gotebana ki mo basa go support Matiang'i barabu bagotebana ki intu gotore sense meye babichisa baru batebire mo basa go support Matiang'i support Ruto I hope go chore erene president ya bono we are working for the future barobu and we are also building for umuntu ito achikorusi Ruto so ekero gotema goseberekania abantu baito it is wrong tari nane esherio kobuna no bwato bosibore but I want to ask you for how long into togo chikobe periphery twae wa matoronge muntu tatari ko toke mesa igoro tubutorerwe slice goso muntu ito abe mesa igoro nero ko butore slice yo bagira abantu bande for how long araf bateba na kotebi koruto so serikali the number of people bateneni uchigasi yet we have people saying bunantu bwate bunantu ne serikali mbale serikali how many people ebina bye bintu bya